Y contando cu otro informe, despues cu recientemente nos Minister di Finansa a anuncia su retiro pa motibo di desacuerdo, ya bon conoci entre gobierno di Aruba y esun di Hulanda, awor Parlamento di Aruba tambe a aproba e retiro di e minister. Aunke señor Juan David Yrausquin ta eherciendo e funcion di Minister di Finansa, esaki awor ta mas cerca pa e retiro di mandatario keda concretisa. Conseho di Minister ainda tin cu aproba su retiro. E ora ey ta bay tambe na gobernador pa firma e landsbesluit y e ora ey e retiro ta oficial, cu ainda ta Minister di Finanzas y ainda ta desplegando su trabou. Segun Prome Minister, e pago pa e mandatario e paso cu e mandatario a scoge di tuma retiro tabata un definitivo y awor no ta keda nada otro pa formalisa e retiro. Proceso pa e persona cu ta bay reemplasa, tanto den un termino cortico di algun dia y despues mas permanente como minister nobo, tambe e proceso ta cana. Minister Mike Eman a duna di conoce cu den transcurso di siguiente dia nos lo conoce ken lo tuma posicion di Minister di Finanzas despues cu e retiro di minister actual keda concretisa. Desde entrega di retiro di señor Juan David Yrausquin, speculacion a cuminsa y diferente nomber prominente di nos comunidad a keda menciona como un posibel futuro Minister di Finanzas. Un di nan, manera nos a menciona, señor Angel Bermudez, di cu na e momento aki nada a keda confirma y lo mester warda den transcurso di siman pa mira ken lo fungi como proximo Minister di Finanzas di pais Aruba.